pasatai matu amuna laho diakka ulaut danau di dohot ngadenggan pasatai matu amuna gawe jala horas Raja su nami ngabuhi tamakataya ma gawe jala horas padde nami gabe matutu akup nina horas horas matutu akup nina gabe Raja nami dison di pasatamu tuhami songon pinggan nahok dihudulan na marisihon boras pir dohok debatier do ringgit situ suara perjolo madok moleati meta tomat nomor 2 dewata ala di bagasan hai basok dohita buhita marpumu di zuluniza buna marapang nomor jual sigomgom nama nasai sina disir Raja nami asaronon nami ma songon hatani pingganon binuat sigima binatukon lisobo dan salah tutu hami Raja di permusim munamanisi nampe nong takas binoto asa dia malak na Raja nami dia morok na asa di mahatana dia nidok na sidubuti hami Raja nami gawe majak horas padde nami bolo taringo ulaut tadi bagaisan manogoton panggabian parhoras sama Raja nami gawe matutu aku pina horas molate matutu di tuhatta panggabian parhorasan do tutu pina boni Raja asa marakup do Raja nami songon dahudul mardo songon nomor dalan aku ni panggabian parhorasan ni Raja nami asa dia masih taringotan asa takas nuju purba takas uju kola takas matutu hita maduma jumul hita takas marsadani roha si takas nai Raja nami dia mah si taringotan mulai ada mah disukun di padde nami di bagaisan arisadarion ima nang jumolo sarimatua nang jumolo amanami manopot Tuhanna marhideima padde nami di bagaisan sadarion alana di bagaisan sadarion ma pahorasonon nami amat tahun tu inganan persatok kinani alai adorang so utaruh kami dobe amat tahun tu inganan persatok kinani ba rikodo pasal tuan ni amat tahun taringot tuak keadat na nong di jalona di tikingoluna marhideima padde nami di bagasa tikion alana disomma hami manopa akka hula-hula nami dohot sudenang akka situan natorop marhideima padde nami asa hudu kami amu asa dohot tamu mangadaluhot to mata pardengga basai asa totong diramodi nang ti ulaon ima ulaw sarimatuon asa totong tuhatta nama dongane hita salukna ima lakana ima ulokna ima hatana ima nidokne ulauta marhide ulato sadarion gayu majak horas gabe ma tutu jala horas Raja nami nungabai takas tutu hang marbabua ima dinau jumolo di alap tuhatta sada ama sertongani keluarga ta di bagasa sadarion nain ma hamu aka pinoparna aka keluarga saluhutna neng majalo adat sian aka Raja ni hula-hula neng majalo aka holong sian aka situan natorok Raja nami asa watau kami ma son hatani pingganon pinggan nahok di hudulan na hot matutu diaka rezeki hot nang diaka parsari peot tinading ni na tua-tua di pudian na asa sok dohonan son hatani na tua-tua namat dok asa tiurun na ay ni sumur gajang doin na ay ni bodar ditading ni na tua-tuon asa sudi matutu aka pinoparna siga jangumur doh sitorok pinopar matutu marisihon boras pir boras sakti boras ribur-ribur sakti madingin matutu sakti matutu asa pir matutu tor di madingin pir tor di matutu tu pohon emata nabar tua di bata matutu marisihon debat tiar asa tiar matutu panggabian tiar nampar horasan asa napurani dairi do tutu dito napurani dairi asa gabir sianakola di bibir do tutu daina ditolona do yang botabuna di pudian ni damangon dia kapinoparna setu matutu anak si pasida paina ini dohot boru si paula kosaloja marisihon ringgi situ suara natinopan ya mata pamareta si palas rohan nama gudang matutu si palas rohani nang akan nama dua asa dohon sonaten na tutu nama doko pinatiko kuzur di topi tapian tuntu dia pe akapaparan ni damangon mangalaka se disima da bota persaulian
asa pitu do bilangan ni hari 10 bilangan ni bulan tungtu dia pe peparan ni damangon masare satotong ma di pasu-pasu Tuhan Emma tutu. raja nami sata horas 10 hali songon boras pir di tongannya lamanon jalahami pe tutu pada musim muna martami yang mahami tu mata nomor 2 di bata asa totong di bagasan dami do las niroha ulot sadarion asa silam lamur huruf silam lamak toba di nama muka hita manongai satu bau jukunan non patarwad damangot dengan par satok kinani danak damar ngutungut nama godang sudi marlas niroha Emma tutu. di dia mah amang pohon pupang guaran si bogor ni damangon asa Roma 7 Ro, Kristo, sini. Biajo. Tangan dua tangan mi kayak gini. Nanti kalau udah siap saya ngomong horas gitu ya. Tolu hali. jadi di hoamang di hoamang Kristo asa di julu hoamang sia duon di pudiho si paimaon di tonga-tonga ho si harung duan di bagasa sadarion di pertuan pumon zalahoma si buak warna asa dohonon son hatin na tetua nama dokon pinatikok kuzur di topi tapian tutu dia pe hoamang mangalaka se di sima ho dapat persolian asa tahoras semua tuluh hari di tongani alaman asa emen isi tabatua ma perlinggoman ni siboro di batado siliotua horas maita di parorot Horas. so ni mah raja nami